Dëse Mount waren de Pit an ech erëm eng nei Sportaart ausprobéieren am Kader vun der Sports Fun and More. Dës Kéier muss ech awer éierlech soen, dass mer richteg naass geschweesst waren an ech dono de schlëmmste Muskelkater vu mengem Liewen hat. An dat ass kee Witz. A wann der dat net gleeft, da probéiert et selwer einfach mol eng Kéier aus. Moie bei enger neier Sports Fun and More. Dës Kéier si mer zu Diddeleng, wou mer e bësse méi eppes Haardes ausprobéiere kommen, wou ech hoffentlech dës Kéier de Pit net mam männlechen Deel wäert enttäuschen. An jo, wat sees du dozou? Maacht Iech op eppes gefaasst! Kënnt der Iech eng Kéier kuerz virstelle beim Stil? Mäin Numm ass Serge, hunn 33 Joer a sinn Instrukter an der Alma säit 3 Joer. Ech hunn dee Projet virun 3 Joer mat Kolleegen opgemaach an säitdeem dréit et an verschiddenen Kampfsportaarten bei äis am Sall. Muay Thai kënnt aus Thailand, ass an der Base fir déi thailännesche Arméi erfonnt ginn, fir fir ze kämpfen. An et gëtt och genannt déi Kampfkonscht mat deenen 8 Waffen. Dat heescht mir hunn d'Fäischt, mir hunn d'Ielebéi, mir hunn d'Knéien a mir hunn d'Been. Dat dat Ganzt kann een am Fong am Kampf dann dann asetzen. Aus wat besteet den Training genau? Den Training ass ass relativ vast. Mir kënnen Technike maachen, mir kënnen Thai-Pads probéieren, wéi mer haut mat Äech gemaach hunn. An et hänkt dervunner of, wéi wéi ech mäin Training am Fong wëll wëll ofhalen. Ech hale mäin, ech preparéiere mäin Training meeschtens ni. Ech kucken ëmmer déi Leit, déi déi do sinn an dann par rapport zu deene Leit adaptéieren ech dann dann déi Saache mat deenen ech wëll mat hinne schaffen. A wat ass d'Passioun bei deem heite Sport? Ech hu jorelaang Fussball gespillt an voilà, ech sinn an de Muay Thai komm iwwert e Kolleeg vu mir an säitdeem hunn ech ni méi ni méi opgehalen am Fong. Et ass e gudden Equiliber mat mengem Privatliewen. Ech sinn och en bëssi méi en hektesche Mënsch an do fannen ech de perfekten Equiliber tëschent mäi Privatliewen an mengem Sport. A wéi hu mär eis da gemaach fir eis éischte Kéier? Esou wéi der ausgesitt, ganz gutt. Op jidde Fall hutt der mol matgeschafft. An voilà, a mengem éischten Training ass et ni einfach, well een d'Base net huet. Mee wann der géif ee Mount mat eis schaffen, géif dat bestëmmt vill, vill besser ausgesinn. Mee op jidde Fall, d'Motivatioun war fir den Owend um Training dobäi. Ma haut hu mer jo wierklech eng Männersportaart gemaach. Et war vill méi ustrengend an ech war schonn no zwou Minutte war ech schonn dout. Also et war wierklech krass ustrengend an ech sinn och naass geschweesst. An Nora, wéi hues du et da fonnt? Ma wéi och du, ech hat no 10 Minutte plätschnaass geschweesst. Et ass net wéi wa mer elo allen zwee kee Sport géinge maachen, mä ech mengen et ass wierklech eng ganz aner Ausdauer. Awer mega cool fir den Equiliber a fir sech auszetoben, mee wéi ee gesäit, futti. An et geet och krass an d'Äerm, also et mengt een et wär net esou schlëmm, mee d'Been an d'Äerm dinn herno esou wéi. Nora, op enger Skala vun 1 bis 10, gëss eng gutt? 8,4. Wéivill?